ឲ្យយ៉ាង Pharma Cambodia គឺជាក្រុមហ៊ុនដែលឈានមុខគេក្នុងការចែកចាយឱសថនៅកម្ពុជាដល់ព័ត៌មានមួយនៅខេត្តតកែវយើងបានយកមកនិយាយពីថ្ងៃមុនម្ដងហើយឥឡូវនេះពីម្សិលមិញអាជ្ញាធរស្រុកត្រាំកក់និងមន្ត្រីពាក់ព័ន្ធនាំអ្នកសារព័ត៌មាននៅខេត្តនេះគឺចុះទៅធ្វើរបៀបថតពីប្រវត្តិដីអីនៅក្នុងខាងក្រោយនេះដើម្បីអនុវត្តក្នុងការបើកផ្លូវជូនអ្នកនៅខាងក្រោយផ្ទះដីឡូតរបស់លោកឧកញ៉ោនិងក្រុមគូសាប៉ុន្តែម្ចាស់ផ្ទះគាត់មិនឯកភាពទេពីព្រោះការធ្វើនេះគឺភ័ន្ធច្រឡំភ័ន្ធបំភ័ន្ធភ្នែកមហាជនបំភ័ន្ធភ្នែកអាជ្ញាធរពាក់ព័ន្ធនៅក្នុងភូមិស្រោងឃុំត្រាំកក់ស្រុកបកឃុំអង្គសោមស្រុកតាមកក់ខេត្តតកែវព្រោះថាដីនេះគឺដីរបស់គាត់តាំងពីដើមមកហើយគាត់ក៏មានមโนចេតនាបើកផ្លូវឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនោះ2ម៉ែត្រកន្លះហើយហើយគាត់ក៏សុំច្បាប់សុំអីធ្វើលបងដើម្បីការពារកម្មសិទ្ធិស្របច្បាប់របស់គាត់ប៉ុន្តែដល់តែប្រជាពលរដ្ឋនៅខាងក្រោយមានការលោភលន់ក៏ប្រើល្បិចស្នើសុំទៅអាជ្ញាធរមុនការបោះឆ្នោតកន្លងមកនេះហើយអាជ្ញាធរក៏ឯកភាពថានឹងបើកផ្លូវនេះជូនអ្នកដែលនៅក្រោយផ្ទះរបស់គាត់នឹងវាមានច្រើនគ្រួសារដែរចិត្តដូចថាចិត្ត100គ្រួសារតែដល់ពេលដីកម្មសិទ្ធិរបស់គេអ្នកនៅខាងក្រោយគាត់មិនបានគិតហើយគាត់មិនបានគិតថាតំណាំដែលគេដាំនឹងដល់ទៅ20ឆ្នាំជាងមិនបានដងកពុះពោះនឹងហើយនៅតែទៀមទាឯទៀតឥឡូវមានការបំផ្លាញលបងរបស់គាត់ដោយអាជ្ញាធរប្រើអំណាចតុលាការហើយឥឡូវនេះបន្តសុំបើកផ្លូវ2ម៉ែត្រកន្លះទៀតនៅកន្លែងហ្នឹងនៅក្នុងដីឡូរបស់លោកឧញញ៉ហ្នឹងហើយអាជ្ញាធរក៏គ្រប់គ្រងក្នុងការសុំបើកផ្លូវរបស់ប្រជាពលរដ្ឋប៉ុន្តែលោកអាជ្ញាធរគាត់មិនបានឲ្យប្រជាពលរដ្ឋដែលត្រូវការផ្លូវរីកធំនៅខាងក្រោយហ្នឹងដើរកាត់ភូមិរបស់លោកឧញញ៉ហ្នឹងធ្វើម៉េចសម្របសម្រួលគ្នាដើម្បីបានផ្លូវធំដើរទេគឺប្រើអំណាចតុលាការទៅលើក្រុមគូសាលោកឧញញ៉ហ្នឹងតែម្ដងអញ្ចឹងលោកក្រុមគូសាលោកឧញញ៉គាត់ព្រមទេឥឡូវគាត់ដាក់ពាក្យមិនដឹងមន្ត្រីពាក់ព័ន្ធមានតាំងពីមន្ត្រីអាជ្ញាធរមន្ត្រីមន្ទីរនិងដូចជាមានមន្ត្រីតុលាការទៀតគឺច្រើនហ្នឹងយើងមិនអានឈ្មោះទេព្រោះអានេះដំណើរការរបស់តុលាការមិនដឹងជាទៅដល់ណាហើយប៉ុន្តែមានអវិការអមសាលាដំបងខេត្តតកែវគាត់បានទទួលពាក្យមិនដឹងនេះតាំងពីថ្ងៃទី6ខែឧសភា2019មកម្លេះហើយចំពោះចំណាត់ការយ៉ាងណានោះយើងមិនបានដឹងទេថាអវិការនេះគេនឹងចំណាត់ការរឿងនឹងយ៉ាងណាប៉ុន្តែហេតុអីដែលពីម្សិលមិញនេះដែលមានអាជ្ញាធរមានអភិបាលរងស្រុកមានមន្ត្រីភូមិបាលមានអីនៅក្នុងស្រុកហ្នឹងត្រាំកក់ហ្នឹងហើយនឹងអាជ្ញាធរឃុំមាននគរបាលនាំអ្នកសារព័ត៌មាននិងអ្នកតវ៉ាទៅលើផ្លូវដែលរំងទៀមទាបើក2ម៉ែត្រកន្លះទៀតឲ្យគ្រប់5ម៉ែត្រហ្នឹងគឺម្ចាស់ផ្ទះនេះគឺគាត់មានការឈឺចាប់ណាស់ដោយមានយុត្តិធម៌ដល់គាត់មួយទៀតនោះបានយករូបភាពនៅដីខាងក្រោយខមមិនចូលមកហ្នឹងគឺដីនៅខាងក្រោយផ្ទះគាត់គេមិនមែននៅខាងមុខទេហើយថាគាត់ធ្វើលបងលើដីសាធារណៈតាំងក៏ពិតអាព្រំដីហ្នឹងនៅខាងក្រោយទេអញ្ចឹងនេះជាការកូនរបស់លោកឧញញ៉ហ្នឹងបានប្រាប់មកយើងពីម្សិលមិញពេលដែលយើងបង្ហោះព័ត៌មានទៅមានការខមមិនចូលមកវាខុសខុសគ្នាហើយឥឡូវនេះខាងម្ចាស់ផ្ទះនោះលោកឧញញ៉ក៏ដូចជាក្រុមគូសាគឺបានសុំឲ្យភ្នាក់ងារយើងនៅខេត្តតកែវឬក៏កាយឡៃកណ្ដាលនឹងគឺចុះទៅដល់ទីតាំងនឹងពិតប្រាកដគឺនិយាយដោយខ្លួនឯងមើលឃើញដោយខ្លួនឯងថតរូបដោយខ្លួនឯងកុំឲ្យថាគាត់ទៀមទាតែត្រូវហើយថាដីនឹងជាដីរបស់គាត់ទៅឬក៏ដីសាធារណៈឬក៏ដីរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនៅខាងក្រោយអីយ៉ាងម៉េចគឺយើងនឹងសម្រេចចិត្តនឹងនៅថ្ងៃខាងមុខសុំបេសកកម្មនឹងចុះទៅមើលថារឿងហ្នឹងប្រជាពលរដ្ឋខាងក្រោយទៀមទាសុំបើកផ្លូវហ្នឹងដីសាធារណៈឬក៏សុំបើកផ្លូវហ្នឹងដីរបស់កម្មសិទ្ធិឯកជនរបស់លោកឧញញ៉ហ្នឹងទេហើយយើងក៏មានការសោកស្ដាយដែរអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចមិនអីយល់យោគដល់និវត្តជនទាំងប្តីទាំងប្រពន្ធគាត់ធ្វើការចង់មួយជីវិតហើយដល់តែពេលគាត់ចូលនិវត្តធ្វើឲ្យគាត់មានការលំបាកក្នុងការអារម្មណ៍ក្នុងការរស់នៅមិនផ្ដល់កិត្តិយសជូនគាត់ហើយណាស់ក៏អាជ្ញាធរសម្របសម្រួលប្រជាពលរដ្ឋនៅខាងក្រោយផ្ទះគាត់ដែលចង់បើកផ្លូវធំនឹងឲ្យទៅជា5ម៉ែត្រនោះគឺមកសម្របសម្រួលជាមួយគាត់ទៅកុំធ្វើរបៀបអញ្ចឹង
hai mũi tiết tam bọc qua miền ở bờ trong cua xa lục nhỏ nắng tha nhà thơ ban sân nhà chỉ mũi nhẹ sông bạc lớn ca vì muốn bọc nào tha bọc nào thôi nắng nắng bạc lớn nắng ở đó tập làm mày bốn miền pleasure pi mai là hồi hai hai lô của nhau ban thư là bon của pu trong bay máy đó pi được quạt bay pleasure nâng hai cái khăn trung mặt khăn kia thư là bon thmó quạt của thư là bon thmó đây đại miền ca sông an nhát thom đá ca sang song ca ấy nâng cứ sầm nắng rừng mua một chân tay là sông chụp bắp tới ở nhà thô khung ca ở lại bẹp pon mình ti bẹp pon hai bàn bàn sang song ban hai đó là pi dương ở nhà thô dương vô lên sau sông một bọc của chi vô nó khăn cao hay từ vay là bon đây cam mà sét bị tây dịch lâu đây cam mà sét được bao nhiêu paro hay bắc po đó từ nam tiết trong tha đôi chim mình trăm tới thì chẳng có dương mà tha rương đấy bây giờ bứt rương mình bứt giang na nó dương đừng cho từ đó ti cả lại tại lỡ dương khơi tiệm mình đăng được bao công rùa xa lục u nhò nó đặt từ ao ca sa la nằm bông thay được cái hời lục chúng ta rương đấy lục chúng ta bây giờ ai flop đăng đây vô giang na đấy bằng hà thường chẳng lục chúng ta ai vô làm pi lâu chấp bắp rừng tờ là ca đấy đôi chỉ bị bạn để dành tích vào đặt ngay đi cái sọ co bà vận tài sầm rập rừng lục lục ục nhỏ đi cứ tha ở nhà thờ thờ nâng cứ bấm pin thôi bà chậm đang thả bấm pin rồi tha tờ vay là bo bọc kê hay là đi bằng cao cầm mũi tiết cho tờ đó tí nu bà hay nuông một chiếc polot đại nơi club say nu do tờ cái lấy đúng tiết bà cứ tha có bông ta trong liệp bò hỏi bà chấm giấy thay liệp bò lúc ta mà bánh hà sọc hiệp trong sông bằng thay tiền lúc ưu nhó còn miên vì nghĩa bọn bạc sống qua mà chả ai cho nạ trọc bọc qua trăm trời tăng bị chân năm bị bọn đọc ra mộng mà lại hay miên cầm nụ sống qua đây có nế chẳng có tục lâu bị mai cả lát cái bàn cu hơi chẳng tao bị lâu chết ai tiết có được khối bị đám lâu lưu xế thế chẳng miên phong sống qua miên cho nạ trọc sủng quan vật thọ sủng quan thấy ban quát từ thưa là bong hói nè ta hết ấy đây anh nhà thọ sọc tam cọ nâng quát có bản ban mờ hay quát nơi tại bồng biên lư cam một sợi bọc và chia bờ rọn chẳng thiết trong ót vô lại tụ bay ca sna sông bọc và chia bờ rọn được hàng cào ấy nữa trăm trời cả đời của anh nhà thọ miền smart cái không cả bao pleasure chun và chia bờ rọn và không cả bao pleasure chun và chia bờ rọn phần tai cả bao pleasure lúc đấy xa thiên nã nâng anh nhà thọ miền smart cái không cả bao chun bị chia bờ rót sna sông nông giang bật bạc cát hay phần tai đây nè chia đây cam và sệt sọp bắp ở bờ bục cồn chẳng dưỡng cua ta ao bị chia bờ rót để trong bao khơi nú phước ca tập nhẹ nông chỉ mũi mà chắc cam và sệt kế tư công dương tập anh nhà thọ quang tro ca sna sông lên sông tư tà la cá làm bay sông đây sầm rạch ở bờ tà la cá mau cùng tịch trop sầm bạc ở bờ bị chia bờ rót hay là bon cặp cua chết bay mai bắt đầu vén bà học sắp mai chiến bà học sắp phẩm phần mai chiến cái nào nó suốt ăn lôi tịch này hay là vay cầm tịch chào ấy lấy ní miên dân ca trong bằng nghĩ lấy pi mai cả la tiệt nửa lứa đây ca một sợi bao lâu u nhỏ đôi chỉ bắt đang đông đang thao đây bao quát tiết á hay trong xua thằng cái nẹt tiêm tia nâng che thả tiêm tia tiếng bật nè trong bàn lộp luôn pi bờ đây rót nước xua tạo lâu u nhỏ tạo đang đông mà phi nam chiến chẳng ban nam thao chẳng ban bờ đây bỏ rót lên xua đã có từ năm từ năm lư đây nâng cao đã hay thưa là bỏ cao đã hay xua tha vì nghĩa bon là bát sòng quan mà cha ai cho nát trộm nâng xua tha cái tranh áo vậy ba này tăng vị năm pi bon là pram mồm lấy chẳng dương mưa phong công an thả nhà thô quan tro ban son giá tha cõi bỏ chân áo đừng riết chom bao lên hỏi dương chưa đặt xong miền pi mai cả lá về thôn đấy na pi mai cả lá tranh cho tiếc cô pro nhá đó là bây giờ trong thời gian mai cả lá tiết từ lúc đây cam một sức ai cả chân là bao kê viêm mình xóm thế bong ôn được hàng cao meta vô vô đó lúc u nhỏ đại chiến thì vọt chân được phải được phong hay bong ôn có cua mưa mà khang tiết kỳ thư là bong rừng mong của mình tập ba bao kê phong tới vay là bong vay theo cái đại tới cho bậc khang lúc u nhỏ mới vay là bong hay mò mình tiền tận năm kê mà phê cho năm chiên tiến bong ôn nơi hàng cao ca lúc luôn bỏ bong ôn về khu hai tây hơi ban phục nhóm có lực qua miền mập sai mà đón tí đón đi hay nâng xanh giá tha tam ca sản xong bị phận mấy những câu nó bọc quạt để chìa mặt trái đi chá đai nâng quạt sản xong thả oi nhẹ nghe dưỡng tư rưu mũi có ca giả lại cả đá lắng tư mơ khơi tòa tư cùng oi thả ca bọ sai rồi bọc khang trong cua xa con vô để tư chân tư mơ khơi được luôn ai hay dương là lời rốt pil và lia nâng cho tư
đo ti cái lại nó tha việc bật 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 dạng nào bà bàn tay tu bay dạng nào cả đó dương sông ao và nhà thô khung ông ta sống à nhà thô sọc trang to nâng ai đã đóng áp bà khai được cái mớ rương vì viết là bọc chia bà rốt sông bao lâu từ lỡ đây cam mà sức ai có chốn khi phong hay mơ ta lừa ở nhà thô rồi bọc ai đã đóng nơi khung ông ta sống hay nâng sọc trang to phong thá từng vơ rồi bọc quát quang trô nè sông bao lâu nó trăm trời rư mạnh trăm trời ca sai bò đồng biến là bọc nhóm nơi lượng đi có đôi chỉ lượng muốn cứ mình mến bàn thạc quang trô lục ủi nhò tê lúc u nhỏ trong cơ xa ai cả xa đi máu dương cua tay này dễ chun quạt vì cua chắc đấy nhé con miên bị nhía bon là bát thằng con mà cha ai cho là trò phải miên vật thọ con miên cu rót cái chanh hao cái cua ấy thẩm thử ấy ta đo pê dương tư lúc lướt cam mà sức bọc quạt miên ca cho cha sầm rót sầm ruột kia nè nhà thô và thưa thẩm thử tăng nhà thô khung tăng nhà thô sọc tram có và thưa thẩm thử ao bị chia bờ rót đầm nang nơi khang khởi và man nữa nó mà cho cha mỗi lúc uống nhỏ tới hay sầm rót sầm bột đai nhà thôi tới bảy phía kia tới hay lúc uống nhỏ có quạt mà đứa sang một tiếng cả lon mau pi mai chiên đầm bay bao lâu rồi giờ hai ta ban quạt thưa là bỏ ai lấy bên trong bán pi mai cả lá tiếp mà sầm rót rồi mỗi quạt tới biết rồi gì hết là hai trăm mai tư miền ca dung mình đăng xong bao lâu hay tư do hôm nay cả lá ta tôi một like là bon kia lấy chiên tới to tiết đi dương mình vô thà nhà thổ quạt vô thà phơi nó trơ xem nhà ta quạt rừng to và chia bờ rót con thổ quạt thà quạt phơi nó trơ bàn tay cho bạc bính lời ní trong cua xa lô u nhỏ và đắng ấy đắng mình trây bẹp con mình trây ở nhà thổ đôi chim miên mình trây từ lá ca phong từ ao ca từ lá ca hay hay chấm nát ca rừng mình chấm nát ca dương mình đắng thế hay có đom ai đom áp bị bác hai tay ông lục bàn chia được đường năng đưa mình chia thế tại cả sai qua miền dương lược pi lược tỷ pi đấy hay cả bọn họ nơi không thấy bao dương đấy nơi không facebook rồi bọn co tầng pi đấy khi cầm mình rồi bọn chia bọn nơi khả năng từ phía trán cứ quạt cầm mình quan trở lục của nhỏ hỏi phía trán quạt dễ bị rừng tích xông bay tập nhẹ nghe dương lục mình đi và chăm nơi hai tay ông lục mình đi có tham tăng vì quạt nơi tàu chứ quạt lọp đào phơi nắng cứ phơi phơi sài từ lên ban nơi vía sài cào nó bạn đào bây giờ lấy nẹt mao còn lấy cà bên cầm mân mao vô cái rupi khang khỏi đây lâu cái khang khỏi miên là bong vô mao đặt thang vừa là bong lơ phơi pi mai cả la nơi sau pi mai cả la tiết ấy với ắt trai phong xua tới lâu mình đi nẹt nghe dương và chăm nơi khai được cái dương xua tới tha ắt men thế anh đang bị đào phơi sài thế hay lục cục nhỏ nó qua lẹ bong ở cục pin mai cả lá nó quạt bao lớn quạt thưa là bong ở hai lấy lên màu bay là bong quạt chân hay tôi thêm đây quạt pin mai cả lá tiết hay nâng còn plan cầm năm quạt nơi không đây cam sẽ tiết nó cứ tha vô tôi thoát á hay nhẹ nghe dân tha bờ sân nào chia bờ đoạn nó quạt miền ca tuân bẩn tịch trong bao lớn quạt trong tay bẩn tay miền ca tuân bẩn tịch xong ở nhà thô không ở nhà thô sốc sầm rộp sầm ruột khi chỉ mùi trong cua xa lục u nhỏ tới rửa nước bị cho bạt hơi ấy lấy chiên đó phát đắng nè lục trong ở cua xa lục u nhỏ chỉ sẽ lục u nhỏ nó quật chư chạp quật quật miền ai cả xa dùng nên nhé quật phát đắng từ ao cá nè quật phát đắng từng mình thấy à nắng bờ tam đi vĩnh pe chia bờ rót phát đắng mà ở nhà thò phát đắng mình thấy kẹp pon từ tòa ca chẳng thật là không ca sớm kết cái hai thật là không ca mà chứ là nó tưởng là ca chẳng xong ao đọt hơi mà chụp hiền mà nhẹ tư tầng và chia bờ rót na xong bao lâu tầng ở nhà thô để quan tro và chia bờ rót xong bao lâu hay nâng lúc uống nho để ban đặt mặt nâng tới ao ca hơi bờ sân nam biên ca hai rồi bờ ao ca là pê hàng một nữa cứ xong ao biên ca sầm rót sầm bốn thứ tư rồi dương luôn nơi không sừng cung tại mũi bờ dương biên ca kích tập biên ca phát đăng phát đo nhưng vì mình sưu thế hay tờ la cá đăng ra phải bay thân tờ la ca thân ác trao tờ la ca sẽ là tờ tờ la ca tờ la cầm pool hay bị dương cha cha hay dương phát đăng thiên là ca na chóp bà lục ta bà xong rồi chưa sai để chơi ác ca thế bà chẳng rương đấy trong chưa tha ở à nhà thô khai tờ cao ở à nhà thô sọc trăm cọ nâng ở à nhà thô khung nâng đọc thôi mua chùm hiên hay nâng bị cha na rương đi lang vinh bị pru hờ mưa nâng không cầm mân nâng không thấy bỏ online dương tư cứ bị chia bỏ rót quan trô lục u nhỏ na hơi mưa nơi không bận đăng là bỏ lục ôn nhau dương ban bằng ho hơi ní cứ miên ai cả xa dương nia nia là bỏ quạt na hay là hốt đó quạt ban đặt từ p để vay là bỏ với những nhà thô khai cả đôi chia sọc
ត្រាំកក់នឹងមន្ត្រីតឡាការខេត្តកែវចុះទៅអនុវត្តនោះគឺក៏មិនស្ដាប់ក្រសួងយុទ្ធសាស្ត្រទៀតក្រសួងយុទ្ធសាស្ត្រដូចជាបានចេញលិខិតមួយទៅឲ្យខាងក្រុមគូសាលោកអ៊ូចញ៉ហ្នឹងកាលនោះដូចជាថ្ងៃទី21ខែធ្នូ2018គឺក្រសួងយុទ្ធសាស្ត្រសុំឲ្យតឡាការសាលាដំបងខេត្តកែវលោកប្រេអញ្ញាហ្នឹងគឺដូចជាផ្អាកសកម្មភាពក្នុងការបើកផ្លូវនោះប៉ុន្តែមិនដឹងយ៉ាងម៉េចអត់មានប្រសិទ្ធភាពសោះលិខិតរបស់ក្រសួងយុទ្ធភ័ពនឹងធ្វើឲ្យក្រុមគូសាហ្នឹងគាត់មានការឈឺចាប់ណាស់ហើយធម្មតាទេធ្វើការយូរឆ្នាំហើយបានលុយបន្តិចបន្តួចឲ្យចាស់ទៅធ្វើលបងឲ្យរឹងមាំដល់ពេលទីគេវាយចោលខ្ទេចខ្ទីអស់អញ្ចឹងទៅហើយមានលុយណាទៅសាងសង់ទៀតទៅអ្នកណែណាអ្នកសងគាត់បើគាត់មករកលុយមិនបានទៅសង់លបងនេះផ្ទះគាត់នៅលហលហេវហ្នឹងហើយចាំឥឡូវទៅថានេះទៅសុំគាត់បើកផ្លូវទៅអានេះយើងនិយាយលេងណាទៅសុំគាត់បើកផ្លូវ1ម៉ែត្រ1ម៉ែត្រកន្លះ2ម៉ែត្រ2ម៉ែត្រកន្លះទៀតតែចេញលុយទៅលបងឲ្យគាត់ទៅបដោយទៅឲ្យវាចប់គ្នាទៅអានេះជាការសម្របសម្រួលក្រៅផ្លូវការទេព្រោះយើងគ្មានអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចយើងមិនមែនសមត្ថកិច្ចក្នុងការសម្របសម្រួលតែយើងឃើញរឿងហ្នឹងបើស្នាមិនមានការដោះស្រាយក្រុមគ្រួសារលោកអ៊ូញ៉ោប្តឹងទី1ទី2គាត់នឹងសុំឲ្យយើងផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានទី3កម្មវិធីមតិពលរដ្ឋយើងរាល់ថ្ងៃសៅរ៍ច្បាស់ទីនិយាយចូលមកគ្រប់គ្រប់គ្នាអ្នកដែលមានបញ្ហាហើយអាជ្ញាធរឬក៏អ្នកដែលវិវាទគ្នានឹងមិនមានការដោះស្រាយកម្លាភាពនឹងយុត្តិធម៌អីហើយអញ្ចឹងលោកវុឌ្ឍសូមអានខមមិននេះមួយបាទគាត់ថាយើងរងចាំស្វាគមន៍ការចុះទៅយកព័ត៌មានពិតបាទបាទអញ្ចឹងគាត់ចាំរងចាំទីអមណាបាទគាត់សុំទីអមឈ្មោះផានីមេនេះគាត់ថាមានរូបភាពមួយដែលគេខមមិនចូលគឺជារូបភាពខុសនៃការពិតរូបភាពនោះគឺជាដីឡូនៅខាងក្រោយដីរបស់ខ្ញុំតើហេតុអ្វីបានជាយករូបគូដាក់មកពីខាងមុខផ្ទះខ្ញុំទៅវិញដីឡូខ្ញុំទៅវិញហ្នឹងហើយអានឹងសិតជាការคล้ายคล้ายហើយសូមឲ្យសាធារណជនមេត្តាពិចារណាដល់ខ្លួនឯងហើយចោះទៅមើលទស្សនវិជ្ជាជាក់ស្ដែងព្រោះថាតើរូបនោះដីនៅពីមុខឬដីនៅពីក្រោយបាទឥឡូវកំពុងតំណាងនេះខ្លាំងហើយបាទលោកយេតានេះគឺថាអ្នកដែលបណ្ដឹងចង់ឈ្នះចាញ់លោកអ៊ូញ៉ដើម្បីបានផ្លូវគ្រប់ដល់15ម៉ែត្រនេះបន្លំឯកសារឲ្យទៅអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចជាពិសេសស្ថាប័នតឡាការត្រូវតែមានទោសបាទបើសិនណាអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចរកឃើញឬក៏តឡាការរកឃើញថាបណ្ដឹងសុំបើកផ្លូវនេះទាមទារសុំបើកផ្លូវនេះហើយភ្ជាប់ទៅឯកសារคล้ายๆបន្លំអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចនិងតឡាការអ្នកដែលនាំគ្នាបណ្ដឹងបើកផ្លូវកម្មសិទ្ធិដីកម្មសិទ្ធិរបស់លោកអ៊ូញ៉ាអ៊ូញ៉នឹងគួរតែមានទោសមានទោសត្រូវតែសងគាត់តាំងពីបំផ្លាញលបងគាត់ឥឡូវនឹងត្រៀមនឹងផ្លាញដំណាំទៀតហើយអញ្ចឹងអ្នកឯងបន្លំភ្នែកអាជ្ញាធរដើម្បីឲ្យគ្រប់គ្រងបើកផ្លូវបន្លំទៅតឡាការតឡាការចេញកដាស់ឲ្យមកបំផ្លាញលបងរបស់លោកអ៊ូញ៉ហ្នឹងអ្នកហ្នឹងបើសិនណារឿងហ្នឹងដូចអ្នកដែលខមមិនមកថារឿងមិនត្រឹមទៅទេហើយខ្ញុំក៏បានទទួលទូរស័ព្ទកូនគាត់ទៅប្រឹងបាញ់ដែរថារូបភាពហ្នឹងគឺរូបភាពនៅខាងក្រោយទេមិនមែនរូបភាពនៅខាងមុខទេអញ្ចឹងអ្នកដែលបន្លែបន្លំឯកសារហ្នឹងនឹងមានទោសបើសិនណាការតវ៉ារបស់លោកអ៊ូញ៉ជាពិសេសលោកបានប្តឹងទៅអវិការតឡាការខេត្តតកែវហើយនេះខ្ញុំជឿថាតឡាការនឹងទទួលការដោះស្រាយដល់កម្លាភាពនឹងយុត្តិធម៌ឲ្យភាគីទាំងពីរទាំងអ្នកសារសំបើកផ្លូវនិងម្ចាស់កម្មសិទ្ធិនឹងដែរហើយអាជ្ញាធរមេតាកុំគាំទ្រម្ខាងម្ខាងដើម្បីឲ្យមានតម្ងន់ដល់តឡាការដោះស្រាយទៅលើម្ខាងដោយការភ័ន្តច្រឡំជួនណាអាជ្ញាធរអាចបញ្ជាក់លើលិខិតស្នាមរបស់ប្រជាពលរដ្ឋស្នើសុំនោះដោយមិនត្រឹមត្រូវទៀតក៏អាចថាបានដែរដូចជារឿងអញ្ចឹងគូនេះគេមានគូរបស់គេតាគេមានគូរបស់គេតាហើយបានគេធ្វើលបងគេអីគេមានរបស់គេតាបាទចេញតាំងពីឆ្នាំ2015ដល់ឥឡូវមកគូថែមទៀតណាលបងឯណានៅ2ម៉ែត្រកន្លះទៀតការធ្វើលបងរបស់លោកអ៊ូញ៉ចំនួន67ម៉ែត្រជាងហើយនឹងទៅចុះចិត្ត3ម៉ែត្រនេះមិនមែនធ្វើមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃហើយទេអញ្ចឹងការពេលអាជ្ញាធរមិនទាន់សន្យាជាមួយអ្នកនៅក្រោយលោកជីតាយល់ច្បាស់ហើយគួរទៅហាមគាត់ទៅទំសមត្ថកិច្ចនគរបាលតោះឬក៏នគរអាជ្ញាធរឃុំអាចទៅហាមគាត់កុំឲ្យគាត់ធ្វើបានដែរមែនត្រឹមតែរៀបជីកធ្វើលបងរៀបអត់ទេបោកឡើងរឹងមាំហើយយើងបានទៅវាយលបងគេចោលអញ្ចឹងបានន័យថាដបងឡើងអាជ្ញាធរក៏ឯកភាពថាដីលោកអ៊ូញ៉ប៉ុណ្ណឹងដែរបានលោកអ៊ូញ៉សុំច្បាប់ធ្វើលបងបាន
đó là pê khỏi láng đi đòi xa miền ca sân già rương đi bất mình bất dương ngập đắng này bản tái công cô xa lô u nhỏ nâng nẹ nơi nằm bọn tùm nó nắng quạt tha ở nhà thô miền xa mặt cách ở nhà thô khung ở nhà thô sọc nâng trông ca nghe ấy nâng bàn sân già chứ mùi phía bộ rộn nơi cao nâng cứ sông bạc lời ní hai đây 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 ở nhà thô đặt ai cả xa tôi tỏ la ca hay tỏ la ca trên cả đá mau ban tôi cực tích là bọn bọc quạt chẳng bà nhà thô bọc quạt tha lô u nhỏ nâng thơ là bọn đây xa thiên nạ đây là bọn rộn mình khóa tăng bị tổ bóng tử kết mới đó bà rụp hiếp này cứ chỉ rụp hiếp bóng thôi là bóng bà xong thôi khỏi thì máu bà mình phương mà ngay bị ngay hỏi nè anh ấy rụp bay gặp tình hỏi nè nàng ơi chẳng vì ở xong hai phó thế bà này rụp hiếp bay gặp tình hỏi bà mình được thôi là bóng mà ngay bị ngay hỏi nè lục gì ta bà là bóng chùm ngay là bóng sắp bố nè bà bóng chất bay mệt hay chùm ngay học sắp bóng bơ mệt chiêng chúng ta sang xong là bóng quả là khơi chi đã cười ní à nhà thô khống à nhà thô phúc nhà thô khống đăng bạt đấy ế thơ lượng đây xa thiền nè mà cha tiền mà ai thôi bán đi chẳng quát chênh cả đa môi hàng quát mà cha tiền là hiền phở bà bàn tay dương mình trăm trời hơi trong hiền giấy tham mình trăm trời hơi đó là bê miên ca sân xong rồi bóng phải chia bó rốt môn ca bó chân áo hay có xong là giá tới là lấy ní tập ra tập lạc ca làm bây tơ mầm phai là bóng trọng bằng bát sát thiên nạn ấy bên nhạc đặt tay bên phải chia bớt nó phải chia bớt cái thái bằng phai bằng thang trọng bát nhạc đặt tay ấy nhà thôi có được cái đây chẳng à bà dùng cho tư bằng phai trọng bát bọc kế khi bị phong rừng tầm tử bà chẳng nhà thôi khó đây bà chẳng xong ao hàng ao ca tờ la ca khai tờ cái mê ta đo dự tờ thoa ao công cụ sản đi vọt chân lục u nhò nâng phong lấy cho mình bắt thơ ca priệp thiếp chớ nè bà dựng dụng cả tiếp thiếp mùi rồi viên rồi bóng tên luôn ụt nhò năng bà hay nâng rồi bóng tên chất khá năng bán này mặt vô tập tiếp thiếp cho mùi tên thông mình bà vay ở đôi kia bà hay đi có tục tên ụt nhò còn vay tên ụt nhò hay tự vay khá nó hôm ạ ta kịp đăng ngọt kịp bắt đăng loài được kia thế bà phố kê cái miếng phong bà nâng cho mình bác thư ca tiếp thiếp đôi lúc hay mình nạ tên là lấy nó mà mình bánh hà với ngay bà nó tiếp thiếp là tên chất khá năng cái miếng phong rừng đôi kia hướng ấy lúc ta bỏng biến phong rừng bà xong bây giờ từ lá ca nó có lúc từ cắt cái đây lúc mưa hai phò đây bởi cái tranh phong rừng hai bẩm biên nghe tiếp số à cho em đây nãy hiện tranh phong rừng ơi bà kia là trang man cái tê bà nó sợ khó bị ai lời ní dương chưa tha ai ca om sa la nằm bốn khai từ cái lúc nâng mưa mình đăng nâng rồi bài ca làm ắt rồi bóc trong cơ sa lúc u nhóm biến đó tư tùng bị tầm bò cả lá dương mình bán ăn thì rồi ra bẹp con mua mình trai mua được luôn nơi không khai từ cái nắng sọc làm cọ nắng nắng khùng bà hay đòn chẳng ở quạt xe đi bóp trái nè chẳng dương mình bán ăn thì hay à ní con chia smart cách bò từ lá ca đai luôn nắng rô khơi khóc trời chun phía kỳ tầng pi ta lúc u nhỏ nắng phơ là bóng rụng lốp lửa đầy rót lưu đây xa thiền nạ rứ có chưa đây cam sức bỏ quạt bằng tay trong nơi ta đến tinh hai đến tiết bơ mình đây cam sức bỏ quạt thế quạt mình hiền phơ tê vì bố quán đi miên vì nhía bọn là bắt thằng con mà chắc cho là nạ bật thọc chẳng quạt miên chẳng là bàn quạt hiền phơ hai đòi pê tơ lúc lưu quán này nên cứ rương quạt smart cách là ca là hàng mục